hari amakuru menshi ataramenyekana ku biganiro bya Iran n'abanyamerika bigiye kubera muri Pakistan. Gusa hari ibibazo bine bigomba gusubizwa kandi by'ingenzi kugira ngo twumve neza icyo ibi biganiro bishobora gutanga n'impamvu yabyo. Intumwa z'abanyamerika na Iran bamaze kugera muri Pakistan. Amakuru avuga yuko bagomba guhura n'ubutegetsi bwa Pakistan Islamabad kubera yuko nibwo muhuza wa bombi. Ni ibintu bigoye kumenya uburyo ibiganiro biza kubamo ndetse n'ibimpande zombi ziza guhura amaso ku maso. Cyakora amakuru menshi avuga yuko Pakistan yifuza ko bahura bamwe barebana mbese amaso ku maso. Cyakora hari abatekereza ko bishobora kugenda nk'uko byagenze mu biganiro byabaye mbere, ko Pakistan izajya iva mu cyumba kirimo abategetsi ba Amerika ikajya mu cyumba kirimo abategetsi ba Iran kureba niba hari intambwe nimwe yatewe ku ngingo zinyuranye mu byifuzo bya buri ruhande. Reuters y'Abongereza mu gitondo yabyutse yandika yuko ngo bashobora guhura imbona nkubone nta cyumba kirimo hagati cyangwa urukuta. Noneho Pakistan igahuza ibiganiro by'abantu barebana. Bibaye ari gutyo bimeze, byaba ari ibiganiro by'amateka guhera mu 1979 kubera yuko impande zombi zibashije kuganira zirebana. Hari ibindi nk'ibi byari byabaye 2015, gusa Trump aza kubyangiza mu 2018 ageze muri manda ye ya mbere. Umunyamakuru Islamabad arimo aratangaza amakuru mu buryo bwa live kuri televiziyo ya Iran ya leta ya Iran. Yaburiye ko ibiganiro bishobora kuburizwamo niba ibyo Iran yasabye bitabanje kubahirizwa. Uwo munyamakuru w'umugore yavuze yuko Iran ishobora kwikura mu biganiro bitubaha inyungu kubera ko ngo ari ibiganiro bishobora gusaba uruhande rumwe kubahiriza imirongo kandi urundi rukarenga imirongo itukura yakaba ari ntarengwa Iran yashyizeho. Ibyo ubwabyo ngo byafatwa nk'igikorwa gikomeye kigezweho mu cyo abategetsi ba Iran basobanura nka diplomasi yo gutsimbarara. Mu by'ukuri ni bande bafite uruhare muri ibi biganiro bigiye kuba? Vice President wa Amerika J.D. Vance niwe wagarutsweho cyane mu itangazamakuru ubwo yarageze mu murwa mukuru Islamabad ari kumwe na Jared Kushner umukwe wa Perezida Trump, akaba n'umujyanama we wihariye. Hanyuma hakaba intumwa idasanzwe yihariye y'abanyamerika ishinzwe uburasirazuba bwo hagati, uwo ni bwana Steve Witkoff. Umukuru w'inteko ishinga amategeko ya Iran Bagay Galibaf waherutse kwigaragaza mu bihe bya vuba ahangaha nk'umuntu ukomeye muri leta ya Iran, hamwe na minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Iran Abbas Araghchi, nabo bahageze mu ijoro ryakeye baje muri ibi biganiro. Impande zombi zabanje guhuzwa na minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Pakistan Ishaq Dar n'umugaba mukuru w'ingabo za Pakistan Marshal Isim Munir. Iki gihugu ni umuhuza w'ingenzi hagati y'ibihugu byombi. Ibihugu byombi biri mu ntambara ndetse Pakistan yagize uruhare rukomeye ku gutuma habaho agahenge k'ibyumweru bibiri nta urasa undi. Ikibazo gihari rero ni igihe ibiganiro bishobora kumara. Nabyo ntabwo bisobanutse. Ibiro ntaramakuru bya Tasnim n'ibyo muri Iran bifitanye isano n'umutwe w'ingabo z'impinduramatwara muri Iran Islamic Revolutionary Guard Corps. Bo bavuga yuko biteganijwe ko ibiganiro bishobora kumara umunsi umwe. Birashoboka yuko ku mugoroba wo kwa gatandatu ibiganiro byasozwa niba nta yindi gahunda ihari. Ingingo bagomba kuganiraho nazo ziteje impaka. Izingenzi kurusha izindi ni ingingo Iran isa n'iryamyeho cyane, gufungura umuhora wa Hormuz. Intambara ikomeje muri Liban ni ikindi kibazo, hamwe no gutunganya uranium ku buryo bukabije ku ruhande rwa Iran. Ikibazo rero nuko nubwo ibiganiro bikomeje Islamabad, ariko intambara nayo iracyakomeje. Amakuru y'uyu munsi y'ibitero dore ukuntu ateye. Mu majyepfo ya Liban ibitero byakomeje. Mu gitondo cya kare itangazamakuru rya leta ryabyutse rivuga yuko hari ibitero byinshi bya drone na misile zo muri Israel byaturutse amajyaruguru ya Israel bigwa i Beirut mu murwa mukuru. Ijoro ryose nabwo ntabwo ibisasu byahagaze kugera mu gitondo. Indege z'intambara za Israel zihuta cyane Sonic Boom zagaragaye hejuru y'umujyi wa Beirut, byongera kugaragara nk'ibimenyetso by'uko igisirikare cya Israel kiri kugaba ibitero aha muri Liban. Nyamara ibiganiro birakomeje. Cyakora ku ruhande rwa Hezbollah nayo irimo iraswaho ntabwo yatanze agahenge. Yakoze ibitero byinshi ku birindiro by'ingabo za Israel, yewe haba muri Liban n'amajyaruguru ya Israel. Bisobanuye iki? Ko nubwo hari agahenge k'ibyumweru bibiri katangajwe n'abanyamerika, uruhande rwa Liban na Israel bo nta kintu bibabwiye. Imirwano iracyari imirwano. Ibiganiro biri kuba yego, ariko kuba biba intambara muri Liban igakomeza ni ikigaragaza yuko ibi biganiro bitazaganira neza ku ngingo zo guhagarika intambara hagati ya Israel na Liban cyangwa umutwe wa Hezbollah. Mu by'ukuri se kugera ubu ngubu hari icyamaze kumvikanwa hagati y'abanyamerika na Iran?
ubu tuvugana amakuru agaragaza yuko nta kintu gihari cyaganiriweho cyangwa se ibintu byumvikanyweho n'impande zombi hagati ya Iran n'abanyamerika. Ibiganiro biracyakomeje Islamabad, nta nubwo birarangira. Nta tangazo iryo ari ryo ryose ko habaye amasezerano runaka cyangwa se ibiganiro byagera ku masezerano. Igihari gusa ni agahenge kumvikanweho k'ibyumweru bibiri akangaka bakumvikanye na mbere y'ibiganiro. Icyakora hari icyizere kubera urwego rwo hejuru ibiganiro byashyizweho. Ibaze ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabyoherejemo nimero ya kabiri, barimo baravuga yuko Amerika noneho yubashye ibiganiro kuva yabera. Hari abatekereza yuko uburyo ibiganiro bikomeye cyane ngo bisaba buri ruhande kwigengesera, babyise fragile cyangwa se ibiganiro umuntu adashobora gukomakoma. Hari ibintu byinshi bishobora kugorana kubyumvikanaho. Urugero nko gukuriraho Iran ibihano byose, kwemerera Iran uburenganzira bwo kugenzura Strait of Hormuz, uriya muhora wateje ibibazo ku bukungu bw'isi no ku ntambara. Hanyuma indi ngingo ishobora kugorana cyane niyo kuba Iran isaba yuko hatangwa indishyi z'ibyangiritse mu ntambara, ndetse no kwemererwa kuma gutunganya misile karabutaka zirasa mu ntera ndende no gutunganya ubutare bwa uranium ubundi Amerika yamyidashaka. Naho ibishobora kugorana mu by'Amerika isaba nuko Iran yahagarika gutera inkunga imitwe ikorera mu burasirazuba bwo hagati ifitanye isano n'igisirikare cy'impinduramatwara. Iran kandi irasabwa guhagarika ibikorwa by'intambara mu bihugu by'uburasirazuba bwo hagati byose. Bivuze iki? Bivuze yuko icyitwa deal cyangwa se amasezerano ya nyuma ashobora gukorwa nyuma y'iminsi myinshi niba yaba yanagezweho. Ikindi kandi ibiganiro biri kuba ntabwo ari byagiza kuri aya masezerano mu by'ukuri, ahubwo ibiganiro biri kuba ni ibiganiro bituma habaho ibiganiro by'ubwumvikane. Mu by'ukuri ni ibiganiro bitegura ibindi biganiro. Ni ukureba niba hari ubushake bw'impande zombi butuma bagera mu biganiro bya nyuma by'amahoro. Muri rusange amahanga arabona ibi biganiro by'abanyamerika na Iran nk'ibiganiro by'ingenzi cyane kandi bishobora gutuma intambara ihagarara. Gusa ntiyabuze impungenge zigaragara. Impungenge za mbere ni no kumenya niba bazaganira nta mbereka zihari. Iran yagaragaje kenshi kutizera abanyamerika mu biganiro kubera ko na mbere y'uko intambara itangira bari mu biganiro ariko ibitero bitangira ubwo. Ubumwe bw'Uburayi burashaka yuko ibiganiro byaganisha ku kugarura amasezerano ya nucleaire ya Iran Amerika yacishijemo umurongo. Uburayi burifuza yuko ibibazo byose bihari byakemurwa mu buryo bwa diplomasi hatarimo kurwana. Muri rusange ubumwe bw'Uburayi bwo buhangayikishijwe cyane n'ihungabana ry'ubukungu bwatewe n'izamuka rya gaze na peteroli kubera iyi ntambara. Umuryango w'abibumbye nawe ufite ikindi usaba, urifuza ko intambara ihagarara, ibiganiro bikaba mu buryo bwa diplomasi kandi ntagire wongera kurasa undi mu gihe ibiganiro bikiri kuba. Umuryango w'abibumbye kandi urasaba yuko ibikorwa by'abasivili byarindwa kimwe n'ubuzima bwabo. Ubwongereza nabwo busaba yuko ubukana bw'intambara bwagabanuka cyangwa bugahagarara burundu. Ubwongereza bugaragaza yuko bushyigikiye ibiganiro hagati y'Amerika na Iran ndetse bwifuza kubitangamo umusanzu mu gihe byaba ngombwa. Barasaba yuko Iran hitakomeza ibikorwa byo guhungabanya urujya n'uruza mu muhora wa Hormuz. Ubushinwa burasaba amahoro atabangamye ku bijyanye n'ubucuruzi bw'ingufu. Ubushinwa burasaba yuko haba ituze mu karere, ibintu bikaganirwa nta sasu riri kuvuga. Uburusiya nabwo bushaka hafi nk'ibi ngibi, buvuga yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigomba kugabanya igitutu kuri Iran. Uburusiya kandi bukavuga yuko Iran idakwiriye kwamburwa uburenganzira bwo kugira ijambo mu karere n'ahandi igenzura harimo n'inzira z'ubucuruzi. Uburusiya kandi bunanenga ibikorwa bya gisirikare by'Abanyamerika na Israel mu karere. Icyo bose bahuriraho muri rusange nuko intambara igomba guhagarara vuba, umuhora wa Hormuz ugafungurwa vuba na bwangu, ibiganiro bikaba inzira yonyine yo gukemura ikibazo gihari hagati y'impande zombi. Kuva mu bihe byashize muri iyi ntambara, ubutegetsi bwa Iran ntibugaragaza ko bwizeye Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'umufatanyabikorwa wizewe cyangwa nk'uruhande bashobora kwicara hamwe ku meza y'ibiganiro bakumvikana ibintu runaka ntagire igihinduka. Icyizere cyaragiye burundu. Kuganira bigomba kuba, ariko Iran iguma kugaragaza yuko nta cyizere ifitiye uwo barimo baganira. Umuvugizi w'inteko ishinga amategeko wa Iran, Bakr Galbaf, ati Iran ifite ubushake bwo kumvikana ariko ikidafite ni icyizere. No trust to America. Nta cyizere ifitiye Abanyamerika. Bisobanuye iki? Ko Iran yemera ibiganiro ariko kwitabona Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'umufatanyabikorwa wizewe ushobora gutuma ibiganiro bitanga umusaruro. Impamvu nyamukuru yo kutizerana rero cyane cyane ku ruhande rwa Iran ni uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagiye zisesa amasezerano kenshi cyangwa se zigahindura imvugo hagati mu biganiro, kandi hari n'igihe ibiganiro
byagiye biherekezwa n'ibitero bya gisirikare, urugero nk'ibitero bya Amerika byamaze iminsi 12 mu mwaka ushize, ndetse n'ibi bitero ubwabyo turi kuvuga cyangwa si intambara yabaye n'ubundi biganiro byari byasubukuwe, bituma Iran ibona Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uruhande ruhuzagurika rutari rwo kwizerwa, babyita unpredictable partner. Dore ikintu Iran ishaka muri ibi biganiro dushingiye kuri iyi ngingo. Iran yifuza yuko amasezerano yagerwaho atari amasezerano yasubirwaho igihe cyose Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabishakira, ko yaba ari amasezerano impande zombi zagiramo uruhare ngaseswe atari uruhande rumwe. Iran kandi yifuza ko ibihano yashyiriweho byose bikurwaho. Iran yifuza yuko nta wakongera kwigabaho ibitero, ikanasaba yuko habaho garanti z'umutekano. Ibi ngibi bitubahirijwe neza, ntabwo Iran yabona icyizere muri ibi biganiro mu by'ukuri. Mu magambo yoroshye, Iran ntabwo ivuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari umwanzi gusa, ahubwo ivuga yuko uretse no kuba umwanzi, inamufitiye icyizere gike mu kubariza amasezerano yagerwaho ayo ari yo yose. Bityo ati tuganire, ariko dufite amakenga menshi ku biganiro. Haracyategerejwe kumenya ibyo baganiraho uyu munsi, kubera yuko ni umunsi wa mbere w'ibiganiro binasobanura intambwe ibihugu byombi byifuza gutera mu kugarura amahoro mu burasirazuba bwo hagati. Ikibazo gusa kikaba icyizere. Ndabashimiye, nimugire ibihe byiza, ibiganiro byacu birakomeza. Imboni TV, imboni ya rubanda.